Nyob zoo nawb, hnub no yog hnub vas thib 9 lub 4 hlis xyoo 2021 na. Ntawm no yog nyob rau Tuam Laj Nquab, Tuam Laj Nquab na, hais tsis tshua meej. Hnub no ces nyob rau hauv lub zos Naj Tawb los yog qhov chaw ua si tav Khev Xais Dees Phu Xoom na, lawv muaj kas kheej khas ntau ntau thim nyob rau txhua txhua lub zos tuaj ncaws pob ua si ntawm no na. Hnub no ces twb yog hnub thib ob ntawm ncaws pob ua si lawm. Nyob ntawm no tso huab tshaj plaws na. Tom no yog koom xias thiab chav lawv muag ub muag no na, tsheb na nyob ntawm no. Nyob rau teb chaws no no kawg kiag na. Leej twg tsis tau tuaj yom, ua si tuaj ces muaj chaw ua si xws li lawv lub tav thiab, lawv lub tav ua si zoo ib yam li nyob rau Luam Hauv Npas na, thiab lawv tseem muaj ib lub xoom ua si los yog vaj thaj nab thas hib khoom Hmoob xws li tej niag tuj lub lauj, tej hneev, tej kawm, tej pob kws, tej zeb tej ntawd na. Tab sis nws nyob rau sab saud lawm na. Pos huab dhau, teb chaws no no heev na. Yog lub caij no lub 12 hli ces nws tig lub nyob ntawm no. Txoj kev tid yog txoj kev mus rau ntawm lub tshav pob yom. Cua tuaj nrov vwj xwb na, ntawm no. Xov yog lub maj phav na. Dab tsi? Hais tsi? Hauv npias xwb tiag. Qhaub kuv lub koob YouTube na. Nyob zoo yog. Nyob qhov twg tuaj na? Tuaj dab tsi os hnub no? Tuaj dab tsi hnub no na? Tuaj dab tsi hnub no? Tuaj ncaws npas los? Tuaj haus npias. Lom zem kawg kiag.